Vondoag wia de Sonnenschien, wie hauden een poa Doag Schauten, kolt, daut Front waut wie hauden aunjekjräajen, de Loft es nu noch een bät fresch. Un oba wie sent en Oasis. Un doa sent wie daut nich soo jewant, daut et kolt es. Soo, ekj hab nu een bät Äwatrakjsel aun. Oba daut es scheen jenuach om daut buten doonen. Un de Väajel, dee sinjen, doa es daut sent ieescht aul. Vondoag hab wie de Klauss von Wausen. Woo wie kjennen Dinja äwakomen, hab wie aul mearemol von jerät. Woo wie Dinja kjennen äwastonen, woo wie kjennen Dinja loosloten. Un vondoag woa wie de Klauss haben von woo wie nich derwen trigjfaulen. Soo foaken dan proowen wie waut un wie komen doa äwa un wie doonen doa daut see daut derchschaufen met irjent eene schlajchte Aunjewanheit, waut wie met schaufen doonen. Un daut kaun irjentwaut sennen. Daut kaun to doonen haben met doll sennen, met nich to waut komen, ooda die schwoa to waut kjrieen, met drinkjen, met schmeekjen, met drugs brucken. Daut kaun met beleidicht sennen, daut kaun met äwaäten, daut kaun met dusent Dinja, kaun daut sennen, met waut wie schaufen. Un waut emma eene negative, eene schlajchte Aunjewanheit es fa ons, daut es waut wie kjennen met schaufen. Un soo foaken faul wie trigj. Wie schaufen doamet, wie oabeiden doamet, un dan faul wie trigj. Soo, vondoag woa wie eene Klauss haben von, wuarom faul ekj trigj? Waut es de Uasoak? Ooda waut fa een Musta es daut? Ooda no waut kaun ekj oppaussen, daut ekj nich woa trigjfaulen? Daut näakjste es de Uasoak, wuahäa eena trigjfaulen deit. Un daut dredde es, waut kaun ekj väabieejen, daut ekj nich woa trigjfaulen? Waut kaun ekj doonen, daut ekj nich krakjt en daut oole Nast wada trigj nenfaul, waut ekj soo schlajcht jleich? Un soo, wan wie doa nu kjikjen, un du daut aul soo wiet aus dit hast derchjemoakt, dan weetst du daut, daut daut es nich leicht, dit derchmoaken. Emma wan du ieescht proowst, waut rajcht moaken, waut Dinja to endren, dan komen doa Stukjasch un doa komen Dinja en dien Wajch nenn. Daut es waut de Diewel schaufen deit. Hee well die mootloos moaken. Soo, wan du soo wiet aus dit best, congratulations. Du hast et aul jebut. Du hast aul soo väl derchjeoabeit. Un ekj sie secha, wan du wurscht trigjkjikjen no de aundre 6 Wäakj, waut du doamet jeoabeit hast, dan sent doa Dinja, wua du aul best äwajekomen. Doa sent Dinja, waut du aul hast kunt to Sied saten. Un congratulations fa daut. Daut es een Wieet, een celebration to haben fa daut. Soo, daut Musta. No waut kaun ekj oppaussen un no waut saul ekj oppaussen, daut ekj weet, aus ekj trigjfaul ooda nich? Daut ieeschtens es, daut ieeschte, waut wie doonen, wan wie trigjfaulen kjennen, daut es eendoont woaren. Wie woaren jemietlich doabie, wie jleewen, wie haben daut nu aul aula jebut, nu sie ekj stoakj doajäajen, dan woa wie eendoont, wie hieren opp met bäden, daut wie woaren eendoont doaräwa. Tweedens es, wie komen en een Twiewel nenn. Wie fangen aun to jrebblen un de Diewel, dee fangt aun een Game to spälen met ons Jedajchtnis un sajcht: "Kjikj mol, daut wia goanich soo schlajcht. Daut met daut, waut du Trubbel haudst, ach, daut wia goanich soo schlajcht. Daut wia goanich soo schlajcht to dien Kjarpa ooda to diene Seel. Daut wia werkjlich goanich eene Sind." Un soo staut soo fangt hee doa en die en Twiewel nenn to brinjen. Hee sajcht: "Kjikj mol, soo aus jana deit, daut es väl schlajchta. Soo aus jan Kjoakjenjinja deit, daut es väl schlajchta aus du, waut die veleicht nich mol een Christ nanen deist." Un soo staut soo prooft de Diewel ons en Twiewel nenn to brinjen. Daut dredde es, daut wie doonen enwelljen. Wie fangen aun Dinja entowelljen. Veleicht hast du Trubbel jehaut met daut, wan du nom Stua jinjst, daut du emma must no de eene Akj gonen, ooda no de eene Städ, un du kust die nich aundasch verbie gonen, aus du daut wurscht kjeepen. Un du hast daut, feelst soo, du hast daut äwastonen. Un du jleefst soo, nu woascht mol wada kjennen du bie daut Schelf ooda bie de Akj verbie gonen, onen daut du daut woascht kjeepen. Un oba Daut es, wan wie aunfangen auntowagen. Wie fangen aun, wada doa no to kjikjen un seenen, daut daut sitt schmock. Vieedens es, daut wie jäwen opp. Daut wie jäwen never nich opp aun de ieeschte Stoop. Wie sent emma de aundre dree Stoopen aul derch, bat wie bie oppjäwen sent. Bat wie trigj en daut oole Nast nenjefollen sent. Soo, daut es, wan du ooda ekj en daut oole Nast nenfaulen deit, daut es niemols nich en een Däwa, daut wie doa bennen sent. Daut es emma een Stoop. Soo, de Uasoak, wuarom wie doa nenfaulen. Ieeschtens es, wan wie faulen daut met onse ieejne Krauft doonen. Wie jleewen nu, wie sent nu soo wiet äwa, nu bruck wie nich mea Gott siene Krauft, nu kjenn wie daut selfst doonen. Soo aus Paulus to de Galata säd en Galata 3, Varsch 3, hee säd: "Woo sent jie soo vedreit? Em Jeist ha jie aunjefongen un räakjnen nu aum Fleesch foadich to moaken." Soo, nu well jie daut met jun ieejnen Wellen doonen. Daut well wie välmol, wan wie weeten, jleewen, nu ha wie daut, nu kjenn wie daut aul wada aun Haunt han. Dan sent wie en Jefoa, daut wie trigjfaulen. Tweedens es, wie gonen nich aule Stoopen derch. Eenje Stoopen felt ons soo, daut es nich needich, ooda daut es too schwoa. Well wie doa äwahupsen un doaderch moak wie daut nich foadich. Näm daut nich iernst. Daut es en daut, woo schwoa daut es, oba daut es wichtich, daut wie de Stoopen derchgonen. Dreddens es, wie jleewen, daut wie brucken daut nich met Näakjsten. Wie brucken nich ne Help sieekjen. Wie brucken nich een Counselor. Wie brucken nich ne Persoon, met dee waut wie daut sharing. Daut es jenuach, daut wie daut met Gott sharing. Es daut nich jenuach, daut bloos met Gott deelen? En Prädja 4, 9 un 10, doa sajcht et, daut es bäta, daut wie twee toop sent, twee, wan dan kjrie wie mea jedonen, un wan de eena hanfelt, dan kaun de Näakjsta am opphalpen. Soo, wan du nich diene Dinja, met waut du schaufen deist, to de Näakjsten sajen deist, met de Näakjsten sharing deist, dan well daut sea leicht trigjfaulen. Wan, dan woascht mootloos ooda irjentwaut, ah, daut weet aulemol kjeena nich, weet bloos ekj un Gott. Soo dan, un Gott woat mie aul vejäwen. Un dan sie ekj doa nich soo jeneift met. Dan well daut sea leicht trigjfaulen. Vieedens es ons Stolt. Ons Stolt brinjt ons toom Faul, soo aus daut en Spricha 16, 18 sajen deit. Wäa stolt es, jeit en de Grunt. Daut es bloos woo daut es. Wan wie stolt sent, daut brinjt ons en de Grunt. Oba wie woaren ons nich dolschmieten, wan Jakobus 4, Varsch 10, dee sajcht daut soo fein. Dee sajcht daut krakjt daut Jäajendeel. Dee sajcht: "Deemootich ver Gott, dan woat hee junt opprechten." Soo, wie woaren nich bloos sajen, daut Stolt brinjt en de Grunt, oba wie woaren ons deemootjen, wie woaren hanjejäft sennen. Un nich sajen, ekj kaun daut auleen, oba wie woaren Gott siene Help brucken. Dan woat hee ons halpen, daut wie nich derwen faulen. Soo, daut sent kort de vea Dinja, waut ons faulen moaken doonen. Soo, nu, waut kjenn wie doonen, om daut vebieejen? Un doa steit soo, sent uk dree Dinja, waut ons halpen daut vebieejen. Daut ieeschtens es, wie motten ons selfst prüfen. Een Self-Check, daut mott wie doonen. Un soo, doa sent mearere Dinja, woo wie daut kjennen doonen. Ieeschtens es ons Kjarpa. Waut sajcht mien Kjarpa to mie? Sajcht dee, daut mie hungat? Ekj sie meed? Miene Muscles doonen wee, wan ekj uk nich mol jeexercised hab. Wan miene Muscles aunjeholt sent, wan ekj nich mol jeexercised hab, dan meent daut, daut ekj sie aunjeholt. Daut hia bennen es daut aunjeholt. Deit mie de Kopp wee, deit mien Rigjen wee. Waut well mien Kjarpa mie sajen? Daut es soo aus wan een Foatich aum Dashboard een Licht aunjeit. Dan weetst du, doa es waut met daut Foatich oajch. Un daut es met ons. Wan ons Kjarpa irjentwoo wee deit, dan weet wie, daut doa es waut oajch. Un dan mott wie doa no horchen. Okay, waut sajcht dee mie? Daut tweedens es onse Jefeelen. Välmol well wie nich opp onse Jefeelen buen, un daut es uk wichtich, woo wie opp onse Jefeelen buen doonen. Daut daut nich bloos om ons bejaumren es, un oba om daut daut es om ons noseenen, wua sto ekj. Soo, waut feel ekj nu jrod? Sie ekj positiv? Sie ekj negativ? Waut es daut? Drekj ekj miene Jefeelen dol, ooda lot ekj dee no Hecht, daut dee mie sajen kjennen, waut hia bennen oajch es? Wan du diene Jefeelen dolen drekjen deist, daut es aus wan du eene Soda Bottle schaltren deist un proowst bowen too to hoolen. Daut schauft meist nich, daut well bowen rut prassen. Soo, woo kaun ekj met miene Jefeelen checken? Un daut nant sikj een Heart Check. Daut kaun een Hoat aufchecken. Un daut es, deit mien Hoat wee? Waut sajcht mien Hoat hia bennen? Sie ekj meed? Sie ekj veoajat? Sie ekj oajalich jäajen dän Näakjsten? Sie ekj aunjehoolt? Soo, waut well mien Kjarpa mie sajen? Ooda waut well miene Jefeelen mie sajen? Un dan Gott froagen, waut well miene Jefeelen, mien Kjarpa mie sajen? Daut näakjste es miene Jemeenschoft met dän Näakjsten. Sto ekj goot met dän Näakjsten, ooda hab ekj irjentwäm, wäm ekj nich kaun goot sennen? Wan du nich kaust dän Näakjsten goot sennen, daut well die wajchhoolen vom Heelen, daut du nich hia bennen kaust heelen. Un soo, wan du daut nich kaust, daut sest kjeenem nich toosaten aus die selfst. Soo, dit Buak, waut ekj läsen deed, von doa, dee, ekj sie eene Bertha, un dee haud doa eene Taunte Bertha oppjeschräwen. Soo, ekj woa daut deens wajchbrinjen. Taunte Bertha, ooda ekj, kaun veleicht 1000 Kilometa auf sennen von die. Oba wan du schwierich best äwa mie, dan jrebbelst du doaräwa un du fieescht mie met un daut es aus wan ekj rent frie en die läwen doo. Un wäa woat nich meed, wan dee emma een Framden em Hus haft? Daut es eemol to meed woaren, daut es eemol toom, daut du woascht meeda. Un daut es waut doa passieet, wan du schwierich best äwa dän Näakjsten un du jrebbelst doaräwa un du fieescht dän met un dee wont rent frie en dien Jedajchtnis. Soo aus dien Kjarpa, du woascht meed, soo daut du meist nich wieda kjemst met diene ieejne Oabeit. Daut es waut doa passieet. Vieedens es, woo sto ekj em Jeistlichen? Hab ekj Jemeenschoft met Gott? Vetru ekj Gott miene Dinja aun? Näm ekj mie Tiet auleen met Gott? Wuarom ooda wuarom nich? Bruk ekj Gott en jieda Staup von mien Läwen? Eenjemol wudd wie sajen, oh, wan irjentwäa sea schwoa krank es, ooda wäa wajchjestorwen es, dan es ons daut dietlich, wan dee sajen daut, ekj bruk Gott jieda Moment en mien Läwen. Ekj go eene Minut opp eemol, oba met Gott toop. Un daut es waut wie sellen jieda Dach. Wie brucken Gott jieda Dach, soo aus daut Jebäd sajen deit. Jeff ons ons däachlichet Broot. Un soo, daut es eene Uasoak, wuarom dee daut sajen deit. Daut es een Dach opp eemol, sell wie uk läwen. Soo, daut sent korte Dinja, waut wie deens Wajch toopjefot haben, von ons selfst aufschatzen, woo wie ons sellen self-checking. Soo, woo kaun ekj, wanea saul ekj daut doonen? Un doa sent dree Dinja, wanea ekj daut saul doonen. Eent es, krakjt soo aus du em Hus. Derch dän Dach, pikjst hia een bät waut opp, pikjst doa een bät waut opp, moakst hia een bät waut rein, moakst doa een bät waut rein. Daut es een Wajch, woo du daut uk hia bennen kaust doonen. Derch dän Dach, wan du waut aunwoascht, dan daut oppriemen un daut fixen un rein moaken. Näakjstens es eemol een Dach. Eemol een Dach Hus derchgonen, utfäajen, Flua wauschen, wan et fält, oppriemen. Waut emma, soo aus eemol een Dach derch dän Hus gonen. Daut kaust du fa hia bennen uk. Un de Schriewa, von wua ekj väl von dise Dinja hab rutjenomen, hee sajcht, hee es aul fa 16, 17 Joa aul frie von siene schlajchte Aunjewanheit. Oba hee deit noch emma jieda Dach schriewen un Journal haben. Un doa es daut soo, wua ekj junt saj, no waut hee sikj rechten deit, aus hee trigjfaulen deit, ooda aus hee noch emma wieda verop kjemt. Un doa es daut soo, sent dree Dinja. Interessaunt, aules sent vondoag von dree Dinja. Un oba, waut hab ekj vondoag Goodet jedonen? Waut hab ekj vondoag goot jemoakt? Un dan schrift hee daut opp. Wua hab ekj vondoag oppjemest? Wua sie ekj nich staunthauft jebläwen? Un hee schrift daut opp. Dreddens es, wan ekj hab oppjemest, woo hab ekj daut vehaundelt? Un deens Wajch checkt hee jieda Dach sikj selfst, wan et uk aul fa 16 Joa es, oba daut hee weet, aus hee wieda kjemt, ooda trigjfelt. Un daut kjenn wie uk doonen. Daut dreddens es, wie kjennen daut soo aus eemol daut Joa husrein moaken. Wie gonen Shops derch, wie gonen Wenj un aules derch. Daut es waut wie uk hia kjennen. Aus daut needich es ooda nich. Eemol daut Joa husrein moaken. Un soo, doa sent uk Dinja. Un dee deit väaschlonen fa dise Tiet wajchfoaren. Auleen, daut du kaust auleen dit derchoabeiden. Un daut wudd sennen, woo sto ekj met de Jemeenschoft met aundre Menschen? Sie ekj irjentwäm nich goot? Wua sent miene priorities? Waut es mien Väaschtat? Met waut beschaftich ekj mie? Waut es miene Enstalunk? Woo sie ekj enjestalt? Sie ekj tru met miene Dinja, waut ekj doo, ooda waut Gott von mie well? Woo es miene Jedanken? Waut dreit en miene Jedanken derch? Mien Kjarpa. Waut well mien Kjarpa mie sajen? Un woo sto ekj met miene Famielje? Woo sto ekj met miene Famielje enne Kjoakj, en de Leidaschoft enne Kjoakj? Un soo daut es een Dinkj waut wie kjennen derchoabeiden uk, krakjt soo aus hee daut sajcht. Un daut brukt Tiet, daut brukt een iernst sennen un doaräwa jrebblen un Gott froagen, waut hee ons well doaräwa sajen. Soo daut tweede es, soo daut ieeschte es een Self-Check, ons noseenen. Daut tweede es Meditation. Daut mucht veleicht nich sea bekaunt sennen fa die, ooda du weetst veleicht nich, waut daut es. Un oba Psalm 1, Varsch 2 un 3, dee sajcht: Dee oba siene Freid aun däm Harn sien Jesaz haft un sikj Dach un Nacht doamet beschafticht. Soo dee beschafticht sikj Dach un Nacht doamet. Daut es Meditation. Met waut beschaftichst du Dach un Nacht? Wan du sorjen deist un die doamet beschaftjen deist, daut es een Meditation, oba en een negative Wajch. Un woo kaust du opp eene goode Wajch meditating, die beschaftjen? Un daut es en Gott sien Wuat, en Jebäd met Gott. Gott, daut es aus de Aunfank von de Varsch sajcht, siene Freid aun dän Harn han. Onse Freid em Harn han un doaräwa jrebblen Dach un Nacht. Daut es meditating. Bibelvarschen utwendich lieren, daut es een sea goode Meditation. Un daut näakjste, daut dredde fa meditating es horchen. Waut well Gott to mie sajen? Et sent kort jefot Dinja, waut wie kjennen han derch Meditation. Ons beschaftjen met Gott un sien Wuat. Un doa sent foljende von. Un em dredden Varsch en Psalm 1, doa sajcht et, daut dee es soo aus een Boom aum Wotastroom jeplaunt, dee siene Frucht to siene Tiet brinjt. Soo daut jeft Frucht, wan wie dit doonen. Daut jeft goode Frucht. Un dän de Bläda nich vewalkjen. Soo wan doa dan een bät Storm oppkjemt, dan bruck wie nich fuaz vewalkjen. Daut es ne Heelunk, waut daut met sikj brinjen deit. Wan de Bläda nich vewalkjen, daut es ne Heelunk. Un am jelinjt waut emma hee deit. Un daut meent, daut hee well ons säajnen. Hee well ons Läwen säajnen. Daut kaun opp sea väl veschiedne Wäaj sennen. Soo daut sent, woo wie meditating kjennen, waut de Foljen doavon sent. Soo, wan wie daut wieda doonen. Dreddens es Jebäd. Onse Jemeenschoft met Gott en Jebäd han. Un sajen: Gott, ekj kaun daut nich, oba du kaust. Wan Markus 14, 38, dee sajcht: Woakt un bät, daut jie nich en Vesieekjunk faulen. Soo Gott sajcht, wie sellen bäden, wie sellen onse Jemeenschoft met am han. Soo, woo sell wie bäden? Daut lieet Jesus ons en Matäus 6, 9 derch 13. Soo, wan du nich weetst to bäden, dan bäd daut Jebäd. Un nich bloos utwendich, oba met dien Hoat. Bäd daut met dien Hoat un jeff am aules. Aules. Du kaust äwa aules to am bäden. Du kaust bäden äwa Jelt, dien Kjarpa, Jesuntheit, Jemeenschoft met eenen aundren. Du kaust bäden wäajen diene Jefeelen. Du kaust bäden äwa jeistliche Dinja. Aules, du hast nuscht nich, wua du nich kaust äwa bäden un Gott doano froagen un am daut jäwen. Soo, dit sent de dree Aunjewanheiten, waut du kaust doonen, waut dien Läwen woat halpen un wuamet du kaust utheelen. Soo, daut es, doo een Self-Check. Waut es hia bennen? Waut sajcht miene Jefeelen, mien Kjarpa mie? Waut es hia dit soo bennen? Meditation, met Gott un sien Wuat bennen Dach un Nacht die beschaftjen. Varsch utwendich lieren. Diene Freid han aum Harn. Dreddens es een Jebäd, de Jemeenschoft met Gott. Horchen, waut sajcht hee to die un waut hast du to am to sajen?